Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins da Costa Jerónimo, hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, hodi atualiza programa vizita suku durante ne'e. Hafoin enkontru ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak segunda-feira semana ne'e iha rezidénsia Farol Dili, Ministru Asuntu Parlamentares no Komunikasaun Sosiál, Francisco Martins da Costa Jerónimo hateten, durante ne'e MAPSCOMS hala'o vizita ba suku, hodi halo diálogu ho komunidade. Tanba xefe suku, xefe aldeia no komunidade sira husu atu kontinua hasoru sira iha baze, hodi harii sentru formasaun iha sira-nia suku. Ne'ebé maka atividade governu iha atividade leet. Ba ne'e, suku ministru, tanba xefe suku sira, xefe aldeia sira, komunidade husu para atu labele para, tenke kontinua ba hasoru sira nafatin, ba harii sentru de informasaun iha sira-nia suku, ha'u ba Sua Exelénsia, Sua Exelénsia apresia, katak ne'e presiza, tanba ita-nia komunidade presiza informasaun, Sua Exelénsia presiza informasaun, mós sira presiza governu atu rezolve problema ne'ebé mak sira hasoru iha sira-nia komunidade. Ne'e, depois informa ba Sua Exelénsia kona-ba atividade infraestrutura nian, ne'ebé mak oras ne'e la'o daudaun, usamos informa kona-ba progresu konstrusaun uma RTTL nian, ne'ebé mak oras ne'e la'o, informa ba nia, para nia akompaña. Ne'e mós informa ba nia kona-ba kore ne'ebé mak oras ne'e tama iha prosesu, se ba ne'e se na iha projetu, tapi ne'e tenke katak bainhira loke tenderizasaun, ou sei halo konstrusaun kore tolu, ne'ebé mak destinadu ba tempu ba. Entaun, ne'e mak informa. Depois, ko'alia kona-ba polítika rai-laran, tanba governu nia komitmentu nafatin, Estadu fó nafatin atensaun ba problema saida maka komunidade. Primeiru, atu hatete ba públiku katak, katak partisipasaun komunidade iha enkontru diálogu komunitáriu entre governu no komunidade, partisipasaun sira másimu tebes, tanba dala ruma sira mai la'ós ema ida rua de'it, mai besik to'o lihun, ne'ebé mak mai partisipa. I sira hotu nia preokupasaun mak ne'e, sira ko'alia barak liu kona-ba saúde, edukasaun, estrada, bee moos, eletrisidade, ho agrikultura. Maibé, ba ne'ebé iha oras ne'e di informasaun sira-ne'e, bainhira kuandu ami rekolla, hanesan ba tau mós ho reprezentantes ministériu hotu-hotu, entaun sira rasik tau nota kedas, i mai, i balu sira bele rezolve, ba, sira kedas, ba, sira bele rezolve sira problema sira-ne'e, iha tempu barak ne'e, maka komunidade ninia apresiasaun ba governu, i komunidade husu para, hanesan ha'u dehan, komunidade husu nafatin, atu bá tan, bá tan, no dehan, sei, mós dehan, loos, sei mai, maibé tenke haree mós fatin, sempre mós, maibé, ba fatin. Ezemplu, hanesan ita bá susu, ne'e, ba, dalan lai, ba to'o, ba, dalan hotu ona. Ba iha Waimori, ba iha fatin sira ne'ebé mak fó haree, ne'ebé fó haree, fatin mean, iha bee lulik ne'e, sai tualete sira ne'ebé, ba fatin sira ne'ebé, sira partisipa di dala barak sira mós, bele ami dehan katak dala ruma informasaun ba sira mós menus, bele sira informasaun ne'ebé kona-ba saida maka hodi loro. Dari ha'u deklara ba kona-ba futeból tenke la'o. Modelu saida de'it, bola ne'e tenke la'o. Ita labele para bola ne'e iha dalan. Ema sé de'it maka rezigna an, ema sé de'it maka lakohi la sistema, estilo de sistema funsaun, hanesan lideransa, la iha problema, mas bola tenke la'o. Bola tenke la'o. Modelu saida de'it, ami sira. La liga, ou la'ós liga, mas bola tenke joga nafatin, klube sira tenke joga, i komunidade iha baze mós tenke joga. Hatán ba atualizasaun servisu ne'e, Primeiru-Ministru apresia tanba komunidade presiza informasaun sira husi governu, rezolve problema sira iha komunidade. Reportajen Sabina Sansa, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.